Bonjour, aujourd'hui je vais préparer avec vous tagliatelle aux crevettes. السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو داير لكم بأحسن الأحوال. اليوم فانا جيت غادي نقدم لكم tagliatelle aux crevettes. فهي وصفة سهلة وسريعة ونبدلو شوية من لي بات العاديين. فأنا هنايا عندي الكروفيت، عندي مطيشة مقطعة مربعات، عندي هنايا الحبق، جوج دروس ديال الثومه، ربع ضامه ديال البنه، عندي زيت البلديه، عندي الملحه، البزار وتاغلياتيل. Pour les ingrédients, moi j'ai ici crevettes, tomates, j'ai coupé le tomate des petits morceaux si tu veux, mais tomate cerise tout seul, oui tu peux mettre, mais moi j'ai mélangé les deux. Ici on a le basilic frit, 2 gousses d'ail et un petit peu de bouillon, sel, poivre, huiles d'olive et tagliatelle. Alors maintenant, on va aller pour préparer tagliatelle aux crevettes. Voilà, moi maintenant, j'ai pris tu peux prendre un casserole, un petit marmite, c'est comme tu veux. Et maintenant, je veux mes huiles d'olive. كما كتشوفوا معنا فأنايا درت الطاوة ديالي كتسخن، فأنا زدت عليها الزيت البلدية. Voilà. Et maintenant, je vais mettre les gousses d'ail. كتشوفوا معايا فانا هنايا غادي درت الزيت ديالي كتسخن، وغادي نزيد عليها هاد الدروس ديالي ديال الثومه، باقي لي درس واحد، غادي نزيد عليها الدروس هادو ديال الثومه، ومن بعد نخليهم يتشحروا مزيان. عاد غادي نزيد عليهم مطيشه. الثومه فعلا ما نخليوهاش تشحر بزاف، لحقاش الا تحرقات كتولي مره ما كتوليش مزيان، ما كتعطيناش مذاق زوين. فوالا دونك ما خصناش نجهدوا عليها البوطه بزاف. Voilà, moi je mets des gousses d'ail comme ça. C'est vraiment rapide et facile et ça change de les pâtes bolognaises. Voilà. Maintenant, je veux ajouter la sauce tomate. Pour la sauce tomate, tu peux mettre la quantité que toi tu veux, parce que moi la quantité ici pour 2 personnes. Voilà. Et maintenant, je mets du sel et du poivre, le bouillon. كتشوفوا معايا فانا دابا غادي نزيد عليها الملحه، وغادي نزيد عليها البزار، وغادي نزيد عليها ديك الضامه ديال، ماشي ضامه غير ربع الضامه ديال كنور. فوالا غير ربيع. انا عندي هذه اصلا ديال لي بات. فوالا غادي نحركوها هكا. Voilà, maintenant je mets du sel, du poivre et du bouillon. Je veux mélanger comme ça. Et je veux laisser tout, il cuit bien. Je veux laisser tout, il cuit bien. Et après, je veux prendre le basilic et je veux couper. Et je veux mettre aussi au dents. Et après, je vais aller cuire tagliatelle. Le temps que tagliatelle est cuit. Après, je vais ajouter les crevettes. Tu sais bien, crevettes, ça cuit vite. كما كتشوف انايا دابا هاني زدت عليها، درت زيت البلديه، درت عليها هذيك الثومه، من بعد زدت عليها مطيشه، درت الملحه، درت البزار. فانا غادي نحركها كل شويه، ودابا غادي نخليها باش طيب. من بعد حيت غادي طيب غادي نشد هذا البازيليك هذا، غادي نقطعو مزيان، غادي نرميه عليها. والوقيته اللي انا غادي ندير فيها طابلياتي ديالي باش غادي طيب، غادي عاد غادي نضيف ديك الساعات الكروفيت. لحقاش راكم عارفين الكروفيت دغيا كيطيب. Voilà, moi ici, voilà, les tomates, ils cuisent. Et maintenant, je mets le basilic. À moitié, j'ai coupé et l'autre moitié, j'ai laissé comme ça des feuilles. Voilà.
Et maintenant, je laisse tout cuire bien. Moi ici, j'ai déjà mis de l'eau avec un peu de sel quand je cuis tagliatelle. كتشوفوا معنا فانايا زدت عليهم هنايا داك الحبق، النص قطعته والنص خليته هكا وريقات. ودابا غادي نخليه يزيد نخليه يزيد يطيب باش داك الحبق يطلق داك النسمه ديالو في لاصوص ديالي، ونتلاقاو من بعد. Voilà, ma sauce elle est bien cuite. Voilà. Et maintenant, je veux ajouter les crevettes. Voilà. Il ne faut pas que je laisse la crevette elle cuire beaucoup parce que la crevette elle prend la couleur rose comme ça. Ça va, c'est déjà bien. Voilà. Et après, tu veux laisser comme ça, juste la sauce tomate et le crevette. Tu peux, mais après, si tu veux ajouter un peu de la crème fraîche, tu peux. Moi, aujourd'hui, je veux ajouter un petit peu de la crème fraîche. Voilà. Moi, ici, voilà. Maintenant, je veux ajouter mes pâtes, la tagliatelle. كي كتشوفوا معنا فانايا دابا من بعد ما لاصوص ديالي طابت مزيان، فانايا زدت عليها الكروفيت اللي عندي. من بعد بغيتو تخليوها غير بحال هكا صافي وتخلطوها مع لي بات وتاكلوا. بغيتو تزيدوا عليها شويه ديال لا كريم فريش فممكن. فانايا دابا من بعد ما غادي يطيب هذا غادي نزيد عليه شويه ديال لا كريم فريش. ومن بعد دابا غادي ندير الطاكياتيل ديالي الطيب لحقاش درت ديجا الماء ديالي يغلي مع الملحه، ونتلاقاو من بعد. Voilà, maintenant tout ça bien cuit. Et que tu vois, coucher tard. Maintenant, moi, je veux ajouter un peu de crème fraîche. Ça il reste à ton choix. Si tu veux le mettre, si tu veux ajouter, oui, mais tu veux pas, tu l'es juste comme ça. هذه كتبقى اختياريه، بغيتي ديريها كتزيديها، ما بغيتيش فما كتزيديهاش، ماشي بالضروره وماشي بالسيف انك تزيديها، فهي كتبقى اختياريه. ها انا زدت شويه. فوالا خليوها دابا تغلي واحد شويه صافي، ومن بعد غادي نقدموا الطبق ديالنا. حتى الا ما عندكش الحبق هكا فخي، ممكن انك ديري الحبق اليابس، هذاك ممكن انك ترشيه حتى هو مزيان. فوالا يلا نتلاقاو من بعد باش نقادو البلا ديالنا. Voilà le résultat de mon plat. J'espère que tu aimes bien, c'est facile, rapide et en plus c'est très bon. Et une autre fois je fais avec vous tagliatelle au saumon. Aussi c'est trop bon et c'est facile et rapide comme d'habitude. كما كتشوفوا معنا فانا ده هو البلا ديالي، فكيجي زوين وخفيف وكتبدلوا به شي شويه. المره الجايه غادي نصاوب معاكم طاغلياتيل وسومو، فتاهي كتجي زوينه وكتجي خفيفه، ما فيهاش لا صوص طوماط، فيها لا كريم فريش. الي بون ابيتي.